Mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, volte la muse viers das monts di Israel e profete cuintri di lôr. Tu disarâs: Monts di Israel, scoltait la peraule dal Signôr gno Diu. Il Signôr gno Diu ur dîs cussì a las monts, ai çucs, a las forcjes e a las concjes: Ve, i stoi par fâ plombâ cuintri di vuatris la spade, i fiscarai i vuestris sierais fats sù in alt, i vuestris altârs a saran sdrumâts e i vuestris turibui parâts a tocs. I fasarai colâ i vuestris ferîts denant dai vuestris idui, e i cadavars dai fîs di Israel ju butarai devant dai lôr idui, e i dispierdarai ancje i vuestris vues ator dai vuestris altârs. In ogni vuestri lûc las citâts a saran fiscades, e i sierais fats sù in alt a saran savoltâts, di mût che i vuestris altârs a restin sdrumâts e savoltâts, e i vuestris idui che a sedin parâts a tocs e fats sparî, e i vuestris turibui butâts vie, e las vuestres vores netades. I ferîts a colaran framieç di vuatris, e i ricognossarês che jo i soi il Signôr. Ma une part di vualtris la sparagnarai, lassant che cualchidun si salvi framieç dai forescj, cuant che us varai dispierdûts pal mont. Chei di vuatris che a restaran si ricuardaran di me framieç dai forescj, là che a saran menâts presonîrs, di me, che ai crevât il lôr cûr che si è fat doprâ, che si è distacât di me, e i lôr voi, che si son fats doprâ daprûf dai lôr idui, e a restaran cu la muse disperade pai malans che a àn fats cun dutes las lôr porcaries. A ricognossaran che jo, il Signôr, no ai dit di fâur dut chest mâl tant par dî. Il Signôr al dîs cussì: Bat las mans e peste i pîts e dîs: Joi, par dutes las porcaries orendes da cjase di Israel, che a colarà di spade, di fam e di peste. I lontans a muraran di peste e chei dongje a colaran di spade, e chei che a saran restâts e che la varan scapolade a muraran di fam. Cussì la mê rabie cuintri di lôr si sbrocarà. Alore i cognossarês che jo i soi il Signôr, cuant che, framieç dai lôr idui, a saran i lôr ferîts ator dai lôr altârs, sun ogni çuc alt, su ogni spice, e sot di ogni arbul vert, e sot di ogni rôl plen di frascjes, là che lôr ur ofrissin bon odôrs a ducj i lôr idui. I slungjarai la mê man cuintri di lôr, e i fasarai deventâ la tiere rude desolazion, dal desert fintramai a Rible, dapardut. A cognossaran che jo i soi il Signôr. Mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, il Signôr, gno Diu, i dîs cussì a la tiere di Israel: La fin, a è rivade la fin tai cuatri cjantons da tiere. Cumò par te a è la fin. I mandarai la mê rabie sore di te, ti judicarai seont da tô condote, ti puartarai su la muse dutes las tôs porcaries. E il gno voli nol varà remission, jo no varai dûl, propit. La tô condote ta puartarai su la muse, e framieç di te a restaran dome las tôs porcaries, e cussì i ricognossarês che jo i soi il Signôr. Il Signôr, gno Diu, al dîs cussì: Ve, ve, a è capitade une disgrazie daûr di chê altre, a è rivade la fin, la fin a è rivade. A plombe sore di te, vele rivade. La disgrazie a è plombade sore di te in da tiere. Al è rivât il moment, si è svicinade la zornade da disperazion. Cumò, in curt, i strucjarai la mê rabie sore di te, i colmarai la mê ire cuintri di te, e ti judicarai seont da tô condote, e ti puartarai su la muse dutes las tôs porcaries. Il gno voli nol varà remission, jo no varai dûl, propit, la tô condote ta puartarai su la muse. Framieç di te a restaran dome las tôs porcaries, e i ricognossarês che i soi jo, il Signôr, che i pesti. Vele la zornade, vele che a è rivade. Al à cricât il dì dal cjastic, la vuiscje e je fluride, la superbie e je madressude. La violence e je cressude come la vuiscje dal trist. Al è rivât il moment, a è rivade la zornade. Chel che al compre, che no si indalegri, e chel che al vent, che no si svilissi, parcè che la rabie a pent sun dute la sô potence discjadenade. Propit. Chel che al vent nol torne a cjoli ce che al à vendût, ancje se al reste in vite. Però nissune fuarce di bêç no tornarà a la potence discjadenade di prime, e la vite di chel che al è ta sô colpe no varà tignince. Sunait la trombe, ognidun che si meti impilât, ma no si larà in vuere. La mê rabie a pen sun dute la sô potence discjadenade. Di fûr la spade, la peste e la fan in cjase, chel che al è ta campagne al mûr di spade, e chel che al è in citât lu consume la fan e la peste. A restaran dome chei che la scapolaran, e a saran su pes monts come colombes che a gruiulin, ducj spasemâts, ognidun pal so pecjât. Dutes las mans a colin e ducj i zenoi si dislidin. Si involucin tal sac, ju cuvierç spavent, la vergogne e je su ogni muse e ogni cjâf al è rocât. A butin vie il lôr arint e il lôr aur intas covaces. Aur e arint no puedin salvâju ta dì che a scloparà la rabie dal Signôr. No passaran la lôr bocje e no emplaran la lôr panse, a è propit la palisse das lôr colpes. Il lôr splendit furniment si è tramudât tun rimpin di rogance e si àn fat parie chês statues dai lôr idui che a fasin riviel. Par chel ur al buti tas covaces. Ur al darai come prede ai forescj, come rafât ai triscj da tiere, che lu profanaran. Islontanarai di lôr la mê muse, e chei a profanaran il gno tesaur, a entraran i brigants e lu profanaran. Propit. La tiere a è fodrade di leçs sassines, e la citât a è plene di violence. I fasarai rivâ las piês gjernassies dai forescj che a cjaparan las lôr cjases. I fasarai cessâ la rogance da lôr fuarce e i lôr santuaris a saran profanâts. A rivarà la disperassion, a ciraran la pâs ma dibant, a plombe une disgracie daûr l'altre e brutis gnoves une daûr l'altre. Ur domandin visions ai profetes, ma la leç a mancjarà al predi e il consei ai anzians. Il re al è avilît e il princip al è cjamât di disperassion, e i braçs da int a son ducj che a trimin. Ju tratarai seont la lôr condote e ju judicarai seont las lôr regules, e a ricognossaran che jo i soi il Signôr.